Цӕгат Ирыстоны бюджет хӕстӕгдӕр 3 азмӕ фидаргонд ӕрцыд. Ахсджиагдӕр пунктыл депутаттӕ ӕрдзырдтой парламенты кӕронбӕттӕн ӕмбырды. Раздӕрау, ныр дӕр сӕйраг финансон документы фылдӕр ргом аздӕхтой социалон фарстатӕм. Нымад ӕрцыдысты федералон центр регионӕн цы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ рахай кодта, уыимӕ хъалонимӕ ӕмӕ нӕхъалон ӕфтиӕгтӕ. Иннӕ аз ӕфтиӕгты эксперттӕм гӕсгӕ хъуамӕ уой 46 миллиардмӕ 870 милуан сомы, хӕрдзтӕ та 47 миллиардӕй чысыл фылдӕр. Важно, что в бюджете обозначены четко средства на выплату заработной платы в течение следующего года, на реализацию майских указов президента в части заработной платы, на мероприятия по социальной политике тоже средства в полной мере определены. Также обозначены средства для реализации национальных проектов, государственных программ, которые являются сегодня основными инструментами развития. Абон ма Дойаты Светланӕйы «Справедливая Россия. Патриоты за правду» фракцийы минӕвӕрттӕ равзӕрстой парламенты сӕрдары хӕдивӕгӕй. Йӕ кандидатурӕйыл схъӕлӕс кодтой 53 депутаты. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр уыцы бынатӕй йӕхи суӕгъд кодта вице-спикер Фадзайты Арсен.